Iratubwira ngo kumukozi w'Imana. Mungu akasema kama jinsi mtumishi wake amesema. Iratubwira ngo duhagurukije Yoshua. Akatuambia ametusimamishia Joshua. Amen. Yoshua arahagurutse. Yoshua amesimamishwa. Yoshua arazagurutse. Yoshua amesimamishwa. Arazagurutse. Arazagurutse, arahagurutse. Amesimamishwa. Arahagurutse. Amesimamishwa. Kubwo kutwinjiza muri gako. Ili apate kutuingiza kwa urithi. Mani iratubwira ngo. Kisha Mungu akatuambia. Igiti kinini. Ati mti mkubwa. Cyari kigoye ubwoko bwacu. Uliokuwa mgumu kwa kabila letu. Mani yatubwiye ngo ntigiciye. Mungu amesema ataikata. Iragishinguye. Amen. Tumeomba siku 3, wameomba samani. Tutarya. Bila kula. Tunywa maji gusa. Kunywa maji tu. Kandi make. Tena kidogo kidogo. Baza batugerera. Uriya wapi? Mchungaji hapa. Azi gusengesha. Anajua kuombesha sana. Amazi make. Maji kidogo tu. Dusengera Kongo. Tukaombea taifa la Kongo. Cyane ubwoko bw'Abanyamulenge. Sana kabila la Wanyamulenge. Nuko. Ni hayo. Aho kagira nku. Tugira iminsi 3. Siku 3. Nuko. Ni hayo. Iyo minsi 3. Na hizo siku 3. Imana iratubwira ngo kumukozi w'Imana. Mungu akasema kama jinsi mtumishi wake amesema. Iratubwira ngo duhagurukije Yoshua. Akatuambia ametusimamishia Joshua. Amen. Yoshua arahagurutse. Yoshua amesimamishwa. Yoshua arazagurutse. Yoshua amesimamishwa. Arazagurutse. Arahagurutse. Amesimamishwa. Arahagurutse. Amesimamishwa. Kubwo kutwinjiza muri gako. Ili apate kutuingiza kwa urithi wetu. Amen. Hapana kudusiga mu butayu. Hapana kutuacha jangwani. Abo kudusiga mu butayu bararangi. Wale wa kutuacha jangwani wameenda. Wagurutse ubunyi. Yule amesimamishwa sasa. Nuwo kutwinjiza muri gako. Ni wa kutuingiza kwa urithi. Amen. Abantu baza bavuga ngo Kongo yarapfuye. Watu wanaosema Kongo imeisha. Abarozi bose. Hao wote ni wachawi. Ngo yarapfuye ngo ntizoki. Imeisha, itapona kamwe. Irakizuraja. Sasa itapona, utakimbilia wapi? Nta buryo, nta mugabane, nta gose. Hauna nia, hauna kumbukumbu, hauna chochote. Muzitegereza abantu bose bazavuga ngo Kongo yarapfuye ngo watu wote mnaosema Kongo imeisha. Usanga batanagira n'ikibanza mu Minembwe. Utapata wana hata shamba huko Minembwe. Cyangwa iri. Ama mahali popote. Nta buryo, nta gwibutso. Hamna namna, hamna kumbukumbu na hamna urithi. Gira mugenzi wawe. Ambia jirani yako. Kongo ni gakondo yacu. Kongo ni urithi wetu. Kongo ni gakondo yacu. Ho plateau ni gakondo yacu. Kongo ni urithi wetu. Mwebwe mutazamuja gusenga ngo mubone ibintu. Nyinyi msiomba mfunuliwe mambo. Imana yatweretse. Mungu ametufunulia. Ho plateau. Milima mirefu. Ametufunulia milima mirefu. Kwa gakondo yacu. Ya kwamba hiyo ndio urithi wetu. Amen. Ni watu pasi. Huko nyumbani. Ni watu. Huko ni kwetu. Ni watu. Huko ni kwetu. Yatubwiye ngo ni gakondo yacu. Ametuambia huo ni urithi wetu. Yazishwa. Ilikuwa inauzwa. None twaguranuye. Na sasa tumenunua tena. Naratangaye. Yuda wagurishije Yesu. Yuda aliyemuuza Yesu. Ibiceri yamugurishe tiyabiri. Alimuuza shilingi 30. That bob. 30. Tiyabiri. Hakuvikula vile pesa. Tiyabiri. Hakula pesa zile. Aja kuguranya bitagishobotse ya arapfa. Alirejesha na ikuwezekana akaishia kufa. Natwe twaraye tuguranushije. Ese no kugura. Na sisi tumefanya hiyo exchange. Kuguranura. Yes. Waza tuguranura agakondo yacu. Tumefanya exchange ya urithi wetu n'abayigurishije. Na wale walioiuza. Imana yatubwira ngo iboti bakibaye. Mungu akatuambia wao wataishi huko. Mwitegure kubahamba. Mujitayarishe kuwa sika. Reverari yambwiye ngo simvuge cyane. Mchungaji alikuwa ameniambia nisiseme mengi. Babariraga nuko nabonye bene wacu. Samahani sana, nimeona ndugu zangu. Twaraye tuyiguranura. Tumenunua Kongo. Bila mgenzi wangu Kongo irahari. Ambia jirani yako Kongo iko. Irahari none. Urithi wetu huko kwa leo. Amen.
Kwa leo uko. Revera ategure fundraising y'intebe uzotahe uje mwikanisa. Pastor kinangu uzotahe uje kwikanisa. Mchungaji ajiandae kuletea nyumbani. Twaraye tugurana. Amen. Tumenunua nyumbani. Amen. Basa kwikora. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Muratahaga muje kubwira abahungu mubabwire ngo twaraye tuguranuye murataha. Mwambia kwamba tumenunua Kongo. Intebe z'ikanisa utahe. Tunakutafutia viti za kanisa urejee nyumbani. Kafungue kanisa huko. Amen. Amen. Hallelujah. Kabisa. Bamumese. Twaraye tuguranuye Imana iratwemerera gutya. Mungu ametukubalia. Turaguranura gutya zamabikunda. Na tumefanya hii exchange ikaisha hivyo. Siko ko muravyakira. Je, mnapokea haya? Uhanuzi bw'Uwiteka. Haleluya. Mamwa Pastor Kazungu birangora cyane kuvuga. Oya vuga. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Hayo ni amakuru y'imba. Hayo ni habari ya ukweli. Hiyo ni habari ya ukweli. Sio kufungura ya makanisa muje kugura amaparcela. Mwende mkanunue mashamba huko na mfungue makanisa. Twaraye tuguranuye ndakigiye. Kwa maana tumenunua sasa haiendi popote, ni yetu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Imana iratubwira. Kisha Mungu akatuambia Ngo abayononaga irabamanu ibakuyemo. wale waliokuwa wakinyonya imewaondoa. Amen. Yabagendaga bonona. Amen. Wale walikuwa wakichovya kidogo kidogo. Bagakundura ibituro, bagakundura amakanisa, bagakundura amazi. Wanaharibu makanisa, wanaharibu manyumba. Bagiye kumanurwa, bagiye gukogwa. Wanaondolewa. Hasigaye kubaka gusa. Ni kujenga tu inabakia. Amen. Imana iratubwira ngo. Kisha Mungu akatuambia Igiti kinini. ati mti mkubwa Cyari kigoye ubwoko bwawe. uliokuwa mgumu kwa kabila letu. Imana yatubwiye ngo ntigiciye. Mungu amesema ataikata. Iragishinguye. Amen. Amen. Hiyo sawa. Kabisa. Ndavuga manuzi akama. Ariko zose nakanwa k'Imana. Hayo yote ni maneno ya Mungu, ni kutoka kwa mdomo wa Mungu. Ngo kubwiriza. Ni kama kuhubiri. Kweli. Ni bimwe byose bivuye mu kanwa kanyu. Yote yametoka kwa kinywa cha Mungu. Biblia imetoka kwa kinywa cha Mungu. Nibi bivuye. Na unabii huu umetoka kwa hicho kinywa Abantu tu. basi kwitegereza neza. Wale wanajua kuwatazama kwa makini. Mwinjireyo murabisanga. Muingie na mtayapata ndani. Mje kubisuzuma. Mwende mchunguze. Iravuga ngo cyagiti kinini. Kasema yule mti mkubwa Cyari gihagamye ubwoko bw'abantu. ambayo ilikuwa inanyanyasa ukoo wetu. Waho buri hose kwisi. Pale bulipo ulimwenguni. Natangaye sari. Nimeshangaa sana. Urebe n'abari Burayi n'abari ino. Muangalie walio Marekani na walio kwingine. Barahagamye bose. Wote wamekandamizwa. Sabari mu minembwe bonyine. Sio wale tu walio milimani. Imana yaratubwiye ngo n'ubwoko bwose Mungu amesema ni ukoo wote wa Wanyamulenge. barya bose babarya ibintu byinshi. Wale wote wana vitu vingi. Bamwe banagurishije igihugu. Wengine hata wameuza. Ko bararya ibyo baratugurishije. Wametuuza na wanakula hizo pesa. Bose barahagamye. Hao wote. Ariko Imana yavuga ngo cyagiti kirakira. Mungu amesema mti huu ameung'oa. Muraruhutse. Amen. Ikarita irabonetse. Vitambulisho vimepatikana. Zamaniruka gufata ikarita. Na mimi nitakimbia kuchukua yangu pia. N'amashami yaco yose n'abijya byose bishingikirijeho. Na yale yote birashingutse byose. imeonolewa yote. Sindagira ikarita yo muri Kongo. Mimi sijapata kitambulisho cha Kongo. None Imana yamboneye uburyo. Sasa Mungu amenipa nafasi ya kukiona. Warumpagamye akuweho. Yule alikuwa ananikandamiza ameondolewa. Niko Imana yatubwiye. Hivyo ndio Mungu amesema. Arimwe umugera mu minsi mike ya muramwumva. Kwa siku chache tu mtamsikia. Aho minsi mike. Siku chache zijazo amaze murebe ukuntu abantu bamanuka imuhira. Mtasikia na mtaona jinsi watu watarejea nyumbani. Bamanutse mu misozi.
baratashe wakielekea nyumbani. twaza dupima ijya kuwa lisansi, twaza dupima tukapima ibibanza. Tulikuwa tunapima mashamba huko iriwa huko nyumbani milimani. nutaba tayari ariko wowe nzogukebura, tuzama twiruka batazaja kudufatira aha. Tutakimbia kuchukua nafasi wa kwanza. Kweli? Mibundi wacu. Mwaka Uzia yapfuyemwo, Yule mwaka Uzia ameaga. Saya yabonye umwami Imana. nanje iki giti umunsi gishingutse, Na mimi Mbonye siku ikarita. utangolewa. mbonye ikarita yo gutora president. Nitapata kitambulisho Anaanza cha kuchagua kutoa. rais. Nakira ayo makuru masha. Mpokee Amen. unabii huo mpya. Ariko ni beza. Amen. Mana iratubwira Mungu kisha akatuambia ngo yunamuye ingota, ya kwamba amesimamisha ngo upanga. hasigaye agashururu kamwe gusa. Kuna bakia tu kitu kidogo. Agiye kuba agashururu kamwe. Pepo. Kakitu tu kadogo. Upepo. Upepo. Agashururu kamwe gusa. Pepo moja tu. Ako gashuru Na upepo huo kazajanamwo bamwe ba, katabeba wengine wetu, ariko bake lakini wachache. ukazaba gatunganyije neze Na katakuwa- imipaka igihugu, Katakuwa kamesahihisha kila kitu. nuko tugende. Na hivyo tutarejea. Sawa, ndimuvyumvishe reka ngatambuke ko sengasubira. Ako mtakapokea vyema hata tukapite. Ko singasubiramwo cha. Hako sitakasema sana. Mana irongerera tubwira Kisha Mungu akatuambia ngo habaye amajambere akomeye. ya kwamba kuna maendeleo ya juu sana. Amen. Habaye amajambere akomeye, Kuna maendeleo ya hali ya juu. agiye gutera imbere bikomeye. Taendelea sana. Muco ni ikintu ca mbere kizaba muri ayo mahoro. Hiyo ni kitu cha kwanza kitapatikana kwa amani hiyo. Icya kabiri, Cha pili, natangaye nima nimeshangazwa sana na Mungu. yaduhaye igihugu c'ubuzutse. Ametupea taifa la uamsho. Abanyamurenge bagiye kwihana mu rwego Ya rutaraba. kwamba Wanyamulenge wanaenda kutubu. Amen. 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 Barihanye bajya bose Wale wote watatubu. bacishije. Wale wote wamefanya hayo. Wenye uchawi. Yes. Bajya bacishije barihanye. Wale Bajya wote bicanye. wameua. Habayeho kwihana ibyaha, barihanye. Na Abagore kutubu dhambi wake na waume. Abakobwa n'abahungu. Wasichana na vijana. Ico ngico sinukireka kukivuga. Hicho lazima nikiongelee. Ngo ibihe ko gutya gutya. Ya kwamba Igihugu cy'amasezerano ngo ntikiza kijamwo, inji ya ahadi ntikiza kijamwo abanduye mitima. haingii wale walio na mioyo michafu. Ngo ntikiza tinjiramwo ibigirwama. Na wataingia miungu. Imana yatubwiye Mungu ametuambia Israeli kugira ngo yinjize muri Kanani, ili Israeli wapate kuingia Kanani. yabamariye mu butayu. Amewamalizia wote jangwani. Yambukana Yoshua na Kalebu batari bafite ibigirwamana bambukana. Akavusha tu Yoshua na Kalebu ambao wakuwa na miungu. Iratubwiye ngo abambuka muri kiriya gihugu Ametuambia wale wote wataingia huko nyumbani. bagiye guta amarozi kugira ngo babemo. Watatupa irizi zao. Utayataye turamuhamze hakuno. Na yule atupi irizi anazikwa njiani. Tumusize hakuno. Tunamwacha huku nyuma. Babwire ngo ni hakuno. Waambie ni huko nyuma. Hakurya nabihaye. Huko. Mwakire ubuhanuzi. Mpokee unabii wa Bwana. Amen. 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 Nasangira ngo murama muhaguruka dushime nk'ibende. Nilifikiria nyinyi wote mtasimama tushukuru. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Zirakomeye. Tugiye gushima buke Tunashukuru tu kwa ufupi. kandi dusenga. Kisha tena tukiomba.
dushimira n'abasenze. tukishukuru wale waliomba. Zirakomeye. Gutanga n'itangazo. Kisha nitoe hili tangazo. Dushimiye Reverend Magi. Tunamshukuru Reverend Magi. Warasenze. Tuliomba. Musi umwe nataramanye n'umuhungu umwe. Siku moja nimekesha na kijana mmoja. Turatarama. Tukakesha. Mara arambwira ngo wawa. Kisha akaniambia, ndugu yangu, Ngo hari ibyo twasengeye cyane. kuna mambo tumeombea sana. Ariko Lakini nagize ngo dusenge. nataka tuombe tena. Tubisenge. Tena tuyaombe mara tena. Yoba ano masengesho tugiye gusenga agiye kuzura yuzuze icupa ahari Imana ishaka ko twuzuza amasengesho. Pengine ombi hili tunataka kuomba litajaza mahali Mungu anataka tujaze. Hanyuma igitangaza gikore. Kisha muujiza utendeke. Ngo nilituzuza. Na kama haitajazilia, None saba iyongereyeho. itakuwa imeongezea kidogo. Nidutandukana nzago masenge. Tukiachana nitaendelea kuomba Esa yuzuye. mpaka pajae kabisa. Igitangaza gikore. Alafu muujiza utendeke. Ndamwemera nawe Nimemkubali huyo kijana. Wa mwana w'umuhungu. Wewe kijana Uri giho. ni wa ajabu. Natwe Nasi pia twarasenze cyane. tumeomba sana. Turasenga. Tukaomba. Abanyamurenga aho batuye. Wanyamlenge wanakoishi waliomba. Ababaye mu misozi Wale miremire. waliishi kwa milima mirefu Barase. wameomba. Ariko rino senge. Lakini ombi hili Ni umutemeri. ni kifuniko. Bwira mugenzi wangu ni umutemeri. Ambia jirani yako ni kifuniko. Ni kashe. Ni kuweka sahihi. Iyi turu. Ni kuweka sahihi. Iyi turu. Mara hii. Iyi turu. Mara hii. Sawa. Naachia hapo. Turabashimiye. Tunashukuru sana. Imana ibahe umugisha mwinshi. Mungu awabariki sana. Hamwe na pasiteri wasenze. Pamoja na pasta aliomba Atazi icyo Imana yayimubwiye. bila kujua ni kipi Mungu anamwambia. N'abandi bose. Na wengine wote mliomba. Mungu awabariki sana. Tugiye gushima Imana. Tunataka kumshukuru Mungu. Turashima Imana masengesho. Tunashukuru Mungu kwa ombi. Hanyuma Kisha dufite gukora tunafanya kitu, hamwe no gusenga dushima. tunaomba tukishukuru, Tugumiza kubwira Imana ngo tibuka mu misozi, tibuka mu misozi. tukiambia Mungu ashuke kwa milima, ashuke kwa milima. Tibuka. Shuka shuka Mungu. Uku kwezi kose kugeza mu kwa 10. Mwezi huu kufikia mwezi wa 10. Amen. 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 Dufite indumwa Imana yaduhaye kuja iriya rugo. Tuna mtume ambao tumetumwa kwake huko milimani. Kuja gushitsa bino byose tuvuge. Kuambia haya mambo tumesemea hapa. Wabibwira ikirere, abibwira ubutaka. Awaambie anga na waambie ardhi. Ajana ubuzima aburyamane ku butaka. Aende na uzima huu alale nao kwa udongo. Nuko izunguti byose bimanuka. Amegwe yose asubire mu isaho. Asubire mu isaho. Na tamaa yote irejee kwake. Amacumu yose asubire Rwubati. Niko Imana yatubwiye. Abo rero. Hao sasa Ko barategurwa ko turabategurira kugenda. wanaandaliwa safari. Nta ticket tubasavye. Hatujawaomba tikiti. Ayo nimwe tuzosaba. Na hatutaomba kamwe. Imana yaita. Mungu ameshaipeana. Amen. Haleluya. Amen. Ko turitegura. Tunajiandaa tu Birango tuzofata izo ndumwa ili tuende mitume hao zigende waende, maze mubone igitanga. kisha mpokee muujiza. Zamwanga kwemera ndabazi. Najua mnakataa sana kukubali kama mtaona. Zamwemera bibaye. Mnakubali tu mambo yakitendeka. Naza bahanurira gabwira yo. Nilikuwa na watabiria na waambia. Naza batangariza. Nilikuwa na watangazia. President ni Ruto. Nikiwaambia kwamba rais ni Ruto. Bakasha kuntera mabuya. Mnataka kunipiga mawe. None mwamwemeye. Sasa mmemkubali. Mwamwemeye. Umemkubali sasa. Uko murizeye? Sasa hivyo umeamini? Batoma. Mwizeye? Je, umeamini? Sawa. Hapo sawa. Na kabiri muzoze tuje mwirahiraye. Kweli. Ni hali ya Kasarani. Amen. Amen. Izo ndumwa zizagenda. Hao mitume wataenda. Hanyuma dutekereza ko zitazagenda maboko masa. Na tunafikiria wataenda mikono mitupu.
uku kwezi kose mwezi huu wote, uzohakikishe ko hakikisha ya kwamba wewe wewe, n'umwana wawe, mtoto wako, n'umugabo wawe, n'umugore wawe, mke wako wala mume wako, na mwene wanyu hata ndugu yako, mutumye isaramiri, mmetuma salamu huko, mutumye ese nukugira gusura n'indoro tugendere, waende kwa niaba yetu, turebere bajya baciriritse, watuangalilie wale ambao ni maskini zaidi, bana barya bafite uko, hapana wale wana namna, badusurira abo bantu, watembelea hao watu, basige babahanuriye ubuzima busha, na watu wamewatabiria maisha mapya. no Ni hayo. Mureme, Je, mmekubali? tugiye gushiraho nimero, Tunataka kuweka namba ya ya simu, telefone, nambari ya simu, abari kuri mutandao, wale walio kwa online. itorero rya Kristo kwisi, Kanisa la Kristo ulimwenguni, rya Mwiki na Junction, Mwiki na Junction. itorero rya Agape Solution, Kanisa la Agape Restoration Church, Solution Church, samahani. yes, church. Abo Hao. iyo nimero buri munsi wose bino vyuma bizoza bicisha uko itigishwa, uko bagisha, Hiyo nambari ya simu itapita kwa mtandao kila siku, uko bashize kuri YouTube, kila siku akiweka kitu kwa YouTube, kwa mtandao. ni nimero ya M-Pesa, Hii nambari ya M-Pesa yo gusura y'indoro yo mu Minembwe, ya kutembelea watu walio Minembwe, izozicaho itakuwa inapitia hapo. none turatanga Kuanzia leo tunatoa ukwezi kose kugeza izo ntumwa mwezi wote mpaka mitume hao waondoke. nzobabwira ko zihagurutse, Nitawaambia wamesimama sasa, wameenda. iyo nimero tuyikure, Hiyo nambari itatoka kwa mtandao. muravyumvise? Je, mmesikia? Muravyemeye barevera? Izozicaho ikigishwa cyangwa igisirimbo kizocaho Chochote kitakachopita kwa mtandao, Church of Christ, Church of Christ Mwiki na Agape Church, muzobibazwa n'Imana. msipofanya hivyo mtaulizwa na Mungu. Ni sawa? Ni sawa kabisa. Ko niko tuzokora. Hivyo ndivyo tutafanya. Ubwire n'inshuti yawe, Waambie rafiki yako, ubwire ngo arinde umwasigiye iwawe, waambie kuna mitume wanaenda nyumbani, zigiye gukiza ubwoko, inaenda kuponya taifa. ijanye intumwa zaragiye nyinshi, Mitume wameenda wengi, hagiye intumwa zo guhuza ababembe n'abafurero, wale wa kupatanisha Wabembe na Wafurero, hagiye intumwa za conciliation, hagiye intumwa za bijya zose, wameenda mitume wa kupatanisha hao wote mnawajua. hagiye abasirikare, hagiye Kumeenda wanajeshi na wengine. aba nibo banyuma. Sasa hili ndilo kundi la mwisho. Hawa mubiteke, mgoje tu, nagumye kubitegura ko baritegura ukwezi, wanajiandaa mwezi mzima, uko kwezi kose, mwezi wote. uzohakikisha kushizeho abari Buraya, abari wale mlio Marekani, mlio wapi, mushikirize n'abategetsi, muambie hata viongozi, barya babategetsi ngo bakurukuru babanyamurenge, wale viongozi wakuu wa ukoo wetu wote, kila mtu batishe bazane dutumize ntumwa, walete salamu tutume hao mitume. Ndabizi ko bazabakora ku yindi mitandao, najua mnafanya kwa mitandao mingine. Iyo mitandao hiyo mwarayikoreyeho, mmeitumikia, ariko yo gufunga ibintu byose bigatunga, lakini ya kufunga kila kitu inakuwa sawa. Ibi birenge ni hii sasa, bizaba bijanye inkuru nziza, takuwa inapeleka habari njema. Biblia iravuga ngo birenge bya, Biblia inasema miguu yao ibyiza ku misozi, ngivyo birenge byiza kuri ya misozi. Hii ndio miguu myema kwa milima ile. Mutinda kwemera ariko muzamubona, mwese muzobona. Mnakawia kusikia lakini nyote mtaona tu. Amen. Kadusenge dushime Imana. Hata tumuombe Mungu tukimshukuru. Abatega amaboko batega amaboko. Wale mnainua mikono mpandishe. Abayazamura bayazamura. Mnaopandisha mpandishe. Ushime Imana kwima. Umshukuru Mungu kwa maana itugaruriye gakondo. Ameturejeshea urithi wetu. Hanyuma agira
mama mufundura bino biseke dutange Kisha mfungue vitunga hivi tutoe sadaka. turatangira none Tutaanzia leo n'ivyo dutanga biraja kuri iyo M-Pesa na yale tunatoa yataenda kwa M-Pesa hiyo. ndayibabwira muri komuta Nitawaambia mkitoa. iyo M-Pesa ndizabaho ikindi giceri cy'umuntu. Hiyo M-Pesa haitaingia hata shilingi nyingine. Ni ya Revera Butoto. Ni ya Reverend Butoto. Bambwiye ngo uvidure ukureho ndusigaze keretse icyo ustanze. Hariho na ufitemo na M-Shwari. Azozibika neza. Zizoba kuri M-Pesa zibe no kuri M-Shwari. Sandi mukamwibiyo. Ataziweka vizuri, tunamwamini. Niyo tuzokoreraho twe. Hiyo ndio tutatumia. Twese Sisi wote. muzoza gusingiriza uzumushi. Izirikashe muzimushira zishireho. Ukuwa namwambia anaziweka huko kwa M-Shwari. Umunsi wo kugenda indumwa azakuraho. Na siku ya mitume kuondoka atazitoa kwa simu. Aba mahuzu Iwe ni nguo, zobatekerera bazashake baremerewe. tutawapangilia vizuri. Jewe n'urugo rwanje tuzotanga ese aje turaseka. Tubanze duseka. Acha tuombe kwanza. Tushukuru Mungu. Shimima. Mwami Yesu Kristo w'i Nazareti. Yego mwami Yesu. Data gitare gikomeye. Shimwa ko utugiriye neza. Turambuye amaboko y'umugoroba. Shimwa kubw'umugabane. Turambuye amaboko y'umugoroba yacu. Shimwa kubwo kumva gusenga. Shimwa mwami data nyir'ijuru. Shimwa data. Shimwa kuri masengesho. Nongereye ry'amasengesho yose. Yasengewe mu butayu. Yasengerewe hirya no hino. Ndetse abasenze bamwe baranamuka bararuha. Barareka. Batangira kuvuga ngo Kongo yarapfuye. Kongo yapfuye. Utubwiye ko ihari. Tubwiye ko gakondo ihari. Data turashimye. Turanezerewe Yesu. Mwami w'Imana. Data wa twese. Mana ikomeye. Mana yo kwiringirwa no kwisegwa. Turagushimye Yesu. Turagushimye Mana. Ko wubatse inkike. Wubatse inkike. Za gakondo. Twubakiye inkike. Mwami uyigaruye. Uyiguranuye. Data ukuye mu maboko y'abayigurisha. Yesu himbazwa. Himbazwa guhagurukije Yoshua. Ushigikiwe. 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 Watubwiyemo n'irime gusa. Mwami data gitare gikomeye. Yesu himbazwa. Yesu himbazwa. Yesu himbazwa. Yesu shigwa hejuru. Watugize iwacu. Watugize iwacu. Watugize iwacu. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Kandi iwacu wemewe mu mategeko. Mwami data nyir'ibihe. Mu mategeko. Hatari ku kanwa gusa. Hari mu mategeko. Hari mu mwami data makarite. Ubwenegihugu bwemewe. Mana nyir'ibihe gitare gikomeye. Nuzabayo. Azabusaba. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Yesu shimwa Mana. Turagushimiye dusoza amasengesho. Turagushimiye Mana. Turagushimiye Yesu. Shimwa Mukiza. Shimwa Mwami w'abami. Shimwa imisozi miremire ko yongeye kuvugirwaho indirimbo. Ko yongeye gutaramirwaho. Ko yongeye kubakwaho amazu, amakanisa. Haleluya. Shimwa Mana. Mwami data bahagayi bagiye kubaka. Bagiye guhagararana n'Abazurubabeli. Bagiye kubaka amasengero. Bagiye kubaka mwama amakanisa. Yesu turahari. Tuzaja kubaka amakanisa. Tuzamanuka. Turakubaka isengero. Data turagushima. Turagushimiye. Igihe cy'ubunyage. Igihe cyo kunyagwa. Gakondo yacu ituweho. Bishize. Igihe cyo kuzerera. Igihe cyo kubaho. Tudafite iwacu. Ko kirangiye ma. Data ushimwe. Uhimbazwe gitare cy'amahanga. Shigwe hejuru Yesu Kristo. Shigwe hejuru umwana w'Imana. Shigwe hejuru data wa twese.
shigwe hejuru mana ikomeye, Haleluya. shigwe hejuru kumanuye ivyungutse, Haleluya. shigwe hejuru kusubije inkota mu Haleluya. bwubatsi, shigwe hejuru ko amahoro abantu, Haleluya. shigwe hejuru ko twongeye kugenda Haleluya. mwami data tukaza tugenda Himbazwe Kristo Yesu. tukazunguruka. Kandi kutanze imihanda shimwa myiza. Yesu Kandi kutanze kuruhira amaboko meza. rwongeye kuba, Sandi ko kutanze duturukije inka kandi Sandi ko kukugiza turagiye. Sandi kugiza Yesu neza shimwa, Mwizina rya amabara Yesu. baramanutse, Mwizina rya Yesu himbazwa, Mwizina rya ibibuga by'indege ko cyubatswe, sigwa hejuru ma, sigwa hejuru Yesu, sigwa hejuru y'ubuzutse bukomeye, sigwa hejuru mwami data yo kwihana no ku mwami data no guca bugufi bimanutse mu bwoko bwacu. Shimwa Mana y'Isiraheli, shimwa Mana nyir'ibihe, shimwa ko twongeye kugendera ku masezerano, shimwa ko twongeye kugendera ku buhanuzi, shimwa ko twongeye kuyoborwa n'ijwi ryawe, shimwa ko wongeye kutuyoboza, ko twongeye kukuyoboza nawe ukaba ugiye kutuyobora Mana data icyubahiro k'ibitaro. Shimwa ko ugarutse mu bwoko, shimwa ko ugarutse iwacu, shimwa ko mwami data gakondo yacu uyizigamye uyisirasira mwami data uyimanye. Icyubahiro ni k'ibitaro yuko ukoze ibikomeye n'ibihambaye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Amen.